Hvernig flott svar við síðustu framstöðu liðsins, ættu ánæma kvöldið? Já, ég held að maður geti ekki beðið mikið meira en þetta. Við, hérna, mér fannst við hérna, vera betra aðalinn bara allan tíman. En við höfum alltaf alltaf sýttlítið að hverju svona sem við höfum getað gert betur. Það getur nokkuð, já, ég ætla bara að segja það auðveldlega. Áttu von á þessu? Nei, ég áttu ekki von á þessu en alltaf er missa Sigvalda út þarna. Hvað var það ekki fyrsta leikluta sem hann meiðist þarna? Og þá munna náttúrulega hellingum það, þannig að þeir voru svolítið vangbrotnir hérna restina leiknum. En við áttum marga góða kafla, og vorum að hitta betur úr vítum og sniðskotum og opnum fyrkistjóðskotum og svona heldur en á mánudaginn. Hvernig var svona, hvernig fórstu yfir hennar leik núna í dag? Hvað passaður við strákana eftir síðasta leik? Hvað peppaður þú upp í þetta hérna kvöld? Því það náttúrulega við, sko, við stein svekkjandi að þetta var að tapa þarna með einu stigi í harbreykar á móti Val að þá var þetta bara gríðilega mikilvæg leikur bara upp á framhaldi í deildinni og ég bara ánægði með við strákana núna við förum inn í jólin, þú veist, það búið að vera meiðsli og COVID og alls konar og það þurfa að rótara liðinu svolítið og missa menn inn og út og svona þannig að Við vorum búin að grænda ágætlega í gegnum þetta og vonandi það þó bara búið. Við erum búin að taka það út bara núna sem eftir að tímabilinu. En þetta voru bara svo mikilvæg stig upp á að vera bara í topparóttinni eins og við ætlum okkur. Herra, nú er það eins og sér, pása og svo er að jólin og svo verður skotið upp einnig tíu í bombu þarna fyrir áramót. Keflavík Njarðvík? Já, það verður hérna doppel header. Stelpurnar byrja og við síðan. Þannig að það er enginn að fara að missa því. Væntanlega enginn á hvorki Keflavík né Njarðvík og þjóðin horfir á í sjónvarpinu eins og alltaf þegar þessi leikir fara fram. Þannig að ég er býð spenntur að taka þátt í mínum fyrsta El Clásico. Takk fyrir þetta, manni.